Kardom donmarli, Mukak Alir along nanglitum kadokave aphan puthot kurvangthu. Donmarli, Mukak Alir YouTube channel subscribe iktha. Adunthu bell icon along ber ikra, bangso channel along kevangji do-an a-video ta chepalong pon iktha. Donmarli, pini ilitum lang ik sinang, ilitum Karbi angbong ha phusar phisar arni pen angthun vanbom isi ajutang. Bangso ajutang nonputa rimvet bivet atum dolang. Donmarli, ilitum kadokave ta chini, non din kirla kai kirla apor ahut ilitum angbong ta penang atum ke penang ajutang kirim ponpe ta do-olo, lapen ke akimi ajutang si vanbomlo. Bonsita ilitum akhei angthek ke laheihui ajutang along pensi longpon. Lasi lapuson ajutang ta ilitum ahut pen apor ke kelang kenangsot pusi nelitum mathadam. Lasi donmarli, nangli hajat anim mate adhorom longle do pusitame phusar phisar angthun pu labangso video ta nangli langpon ikji pusi neli ning thepa. Donmarli, pini nelitum kapaklangpon ajutang lake Jojun Karkli. Lake Rongkhang ahin Habepi pu isi alongri arlo along adim karkli achojun. Kecheng arni lake rong arat pen cherapsi kurusar atum phongrong ke-e. Phongrong etangdet pen anesan chorap sarji pura angdi angdon pen arnam amen teramji aphan kachoter. Tirikam aphan ahirjume hangpisi arnam amen teram ponlo. Phongrong ke-e angdeng ke pu-ansi pajut ponlo. Phongrong etangdet pen an kangsam ke sesa di pon. Lake thekar kipi. Adap the-ang tanglo, kurusar atum karkliji aphansi chesik ponlo. Horhi sero phumang pangni dam tanglo. Anghoi alangpong paklo tanglo. Him arsisi vophongpi lapen do-an do-an ta alir alon pipon tanglo. Lapu donrap atum ta horhak hortibuk nangtondun tanglo. Horhak kevan adon atum aphanta ihum ahem along pangni ponlo. Lapu ta Habe, Bortimen, Mutiar, Hemai Akong atum ta vangbomlo. Vangsi alanglitum ta tirikam apharman pura arnam ahai hangpi tekanglo. Alanglitum ta alanglitum apharman kehotpi ahem along chingni damlo. La kimkrei ahem osomar theklonglo ma donmarli? Lahai ke Hemren pulo. Habe aphan kepedo ahem ke Habe Hemren. Kurusar atum kedo ahem ke Kurusar Hemren. Horhak atum kedo ahem ke Nihu Hemren pusi pulo. Lapen anparta nichi anat ihum themuchot ahem kekim do, lake Kuntiri Pharla pulo. Ladak ke horhi phumang sero kebi adim, lapen ke so-arlo ahin kethe keding atum kedo adim. Kurusar Hemren adung ke dovan. La angbong chitim ke sarmar atum kiphi kangthan adim lapen okrap. Nihu Hemren adung lake horhak adai. Kun tiri pharla adung lake langthe karchung. Lapu sarpimar atum ta horha kevan donrap atum ke la keleng pachoji aphan sikbomlo. Lapu kurusar atum ta habe haren lapen donrap dophrong ahut arkli phejo ponlo. Okarjang atum ta lang kesok jengtoi jengni. Penang antum ke han kelep, han kiti, han kangto. Risomar atum ta ladak cherapdunlo. Pini ke itum akam lo, dak arong si akam lewat itum long. Dak akam. Dak itum kene dam ke la itum somar kojang ke kenang kok belum lagi. To, to, melo to. Puta phibom ingthanbomlo, puta tunbom dangbomlo. Labang arong pi asang hol la klengsar polo, han ketun. Karkli do-an ta jut thailo. Puta sar an bak-et pen havan aphun chebaklo. Puta okjor okme ron ponbomlo. Kurusar atum ta phumang along hor le damtanglo. So-arlo ahin ta manpeng cheron ponlo. Manpeng ateng pen okjor okme cheron pajut ponsi nonke kecholo kejunlo. Alanglitum asonson penang ake-ongdung adonrap atum ladak nangchetongdun. Donmarli, bangso jutang langme langno sita lake ilitum phisar phusar ajutang. Lapen ke lahei ajutang pen ajoksi ilitum ta isi akhei pu angthek bidakanglo. Lasi nonputa ilitum khei kangthim. Lasonsi kadokave ta cholo junlo, ning cheparonglo lapen kecho ington ponlo. Ning ingsamsi nihu ahem ren pen tirikam aphan ahirjume kepi tekang. Bari e arnam, bari the arnam, sining recho, longle recho, arnam kachethok kachijir ke nanglitum ta don chepha-et, ra chepha-et, te kote chepha-et, muti chepha-et, ingjir chepha-et, arlo chepha-et, lapen habe chepha-et, hamren chepha-et pen nanglitum ta pu kecho kangsam dolo, kejun kangsam dolo, cho arong dolo, jun arong dolo. Lapen inghun ington dolo, arme nangington dolo, siksak avelo, ningnak avelo, nanglitum ta pu pini arni ke, mesen arni, mulo arni ke nanglitum ta kecho arong dolo, kejun arong dolo, lake kepi alo jirpo along sitame nanglitum kachingki kachethan kadok kave ta hang, keduk ave, kelak ave, kopine lam kangkir ave, lam kangkir ave, nanglitum ta ansose nanglitum ta nanglai, ansose bor kan sitame nanglitum ta puru ta longpo, ingtong longpo, ingtong longpo, rangti longpo, miti longpo, ove chingthurpo, chale chingthurpo, lake yo. Lake puru thongkep, thandam thongkep, ingtong thongkep, ingtong thongkep, rangti thongkep, miti thongkep. Lake nanglitum ansose nanglitum lake ove ingthurpo, chale thongkep, kethe abor, kere abor, lake ser abor, rup abor, ansose nanglitum longpo, nanglitum mata ketur lonte. Lasonsi rat aning pangsamsi rat pen ahirjume kelong ponji aphansi joike joiphang ahut bangso ajutang keklem putang. Bangso angbong ta dhorom aron ke penang an dojilang. Tebonsita ilitum kachini nangji kenangsot ke lahenlo pusi neli ningthedam. Donmarli, la masap sovet a video kepeklang ponji aphan nelitum penang an chepaduk nanglo. Lasi, lason thakthak a video theklong bom nangji pulote nelitum aphan bidi sore nangpidun ik tha. Kosonlo donmarli, labangso video koson theklong? Donmarli, pini a video ke lapu-ansi ingtonkoklo. Dome thakme, kardom.